ko'alia, ami prontu para atu joga hasoru ekipa Vila loron-aat. Karik ita haree Vila Ataúro mai ho posisaun ida karik. Iha tan rezultadu iha. Hanesan nune'e sira halo, konsege halo duni, ita durante transferénsia sira konsege hola jogadór estranjeiru mai reforsa ekipa. Oinsá ita-boot nia matéria jogadór ne'ebé maka agora iha ne'e bele garante ona? Mai ami, la'ós asiste kona-ba ida-ne'e, la'ós ekipa Vila Ataúro nia esperansa ne'e. Maibé kuaze ekipa tomak ne'ebé mak kompete segunda divizaun, hotu-hotu mai ho esperansa ne'e. Maibé ami hanesan ekipa fiér, ita-boot sira hatene hotu katak ami ekipa ne'ebé ke tuan iha segunda divizaun, i ami preparadu hodi kontra FC Vila Ataúro. I buat hotu-hotu ita bele planu, ita bele planu, maibé buat hotu-hotu ne'e, buat hotu-hotu sei iha jogu mak sei determina i oras mak sei determina jogu. I rezultadu. Ita hatene katak Fiel tinan barak ona kompete iha segunda divizaun. Karik tinan ne'e mehi ona karik sa'e ba primeira divizaun? Mehi iha, mehi, ami mós ho preparasaun ne'ebé ke ami iha, ami iha mehi ne'ebé ke hakarak tinan ne'e hakarak ultrapasa primeira divizaun. Depois ita-boot sira nafatin uza jogadór lokál? Ami mai, Fiel mai ho nafatin jogadór lokál, i Fiel ho moto katak mai hakarak promove jogadór ne'ebé ke iha rai-laran. Prinsipál ba ita-nia jogadór ne'ebé ke munisípiu, ne'ebé mak la hetan oportunidade hodi tama iha klube sira, Fiel ho ida-ne'e mai promove sira mai jogu Liga Timor-Leste. Bom, naran kompletu, lembra? Hã? Hermílio José Pereira Ximenes e Conceição. Hermílio José Pereira, labele tau, mas José.